Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 24 tarík September 2024. Aijjar hóboror surkí. Rohingyar freedom fighter ARSA r mukabela zalemor mot. Israelor hámla Lebanonot decóittar motor luksan. Mog bagir dháke decóittar elan, Mongdu cóoror military chief ore dóronor hádiya. Iranor toiyari Amerikan loi nuclear hátiyar banaibór boithók. Arkan State ot Rohingyar biyaramor mukabela Borma Mog bagir zulum. UN, ASEAN or modot Bormar decótte faní banor. Bormar military council or toiyari siyasi hoidi ókkol jelottú laribór kucíc. Myanmar Arkan State or bútotti nizor hókolla buli hátiyar dóijje dé dháke Rohingyar freedom fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla Mog bagi zalem ókkol loiyóna larái óiye dé íbar modé Mog bagi ókkol becá beci jahannamot foóñsai diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla hátiyar ó dazen foijjonto kobza gorí freedom fighter ARSA r torfóttun loi faijjé buli yó héndilla ARSA r report motafek zana giyé. Héndilla aró becá beci zaga ókkolor modé zobordos larái soler dé yíanor fúañtiyóna dec bidecót asé dé Rohingya ókkolore duaredde modotor aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká nizor hók fa foijjonto larái zari rakíbo buli yó freedom fighter or torfóttun ó elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká Arkanor bútore larái lamba thaim foijjonto nizor hókolla tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé ARSA r report. Israel edde Lebanonor Hezbollah loi larái óiye dé íbar modé Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu edde Defense Minister Gallant or torfóttun Lebanonor uore Folostin Gaza system loiyóna bom hámla goijjé dé íbat 300 hañsé foijjonto Lebanonor decóitta mot óiyóna házaror uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye buli yó Lebanonor Health Minister Firas or torfóttun ferecanir sáte duniyar hañsé elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna héndilla aró Israelor torfóttun Folostin Gaza system loiyóna Lebanonor modé hámla ókkol gorédde íbar modé becá beci decóitta ókkolottún luksanor mukabela gorá forer buli yó duniyar hañsé Lebanonor hókumotor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Israelor hókumotor torfóttun Folostin Gaza Ramallah hoóde cóor yíanor modé Al Jazeerar midiyar ofisore bon goríyóna héndilla becá beci saman ókkol ó kobza goijjé dé yíanor fúañtiyóna UN or chief or hotá hoiyé Stephen Dujarric or torfóttun Israele Folostin Gaza Al Jazeerar midiya bon goijjé dé yían ekkán dhoóñr ferecanir mamela buli yó hoiyé. Yían óiye dé Israelor report. Myanmar Arkan State Mongdu cóoror Haindafara Ngakaka Nga hoóde theromor thammamu Commander in Chief Turin Tuen hoóde íbare zinda dóri faredde óile Borma thiañ 100 lakor uore foijjonto hádiya Mog bagir dháke torfóttun di zaibo buli hoi héndilla hóbor ókkol decóittar hañsé neli aiyér dé yíanor fúañtiyóna mamela yíanor uore Mog bagir dhákor hotá hoiyá zimmadar kaintukar loiyóna sual juab goijjé dé hálot loi honó ekkán zuab diyé dé nái dé yíanor fúañtiyóna. Ehón Commander in Chief íbare dóri faredde óile muúmikká becá beci decóitta ókkolor uore hádiya ókkol di zaibo dé yíanor fúañtiyóna Mongdu cóoror Haindafara Ngakaka Nga theromor modé becá beci zobordos military council edde Mog bagir dhákor dormiyanor modé larái soledde íbar modé military ye becá beci hawai jahaz jet plane loi hámla gorí baade yó military becá beci luksan ói aiyér buli yó Mog bagir hóbor motafek zana giyé. Héndilla Arkan State or bútore oinno cóor ókkolor modé yó ehón larái zobordos soler buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Iranor hókumotor president Masudor hókumotor foreign minister Abbas or torfóttun United Nations General Assembly boiçókor modé muúmikká Iranor bútore nuclear mamelare muúmikká wafes hól gorí zaibolla buli mocora gorí zaibor asé buli yó Iranor supreme zimmadar Ali de presidentor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti no. Muúmikká Iranor bútore nuclear weapons ham gorí zaibolla dé héndilla Americanor hókumotor torfóttun Iranor uore fabondi sanction ókkol maijjé dé híinoré homaiyóna decór bútore cántir torof wafes boni aibólla de, héndilla nuclear hamoré hátiyaroré wafes bananor modé kamiyabir torof foóñsi zaibolla buli kucícot tákibo de híyanor fúañti no. Ehónor thaimor modé Amerikanor torfóttun becá-becí larái loiyóna mukabela gorá foredde héndilla Folostín Gázar modé Hamas loiyóna, héndilla Lebanonor modé Hezbollah, héndilla Yamanor modé Houthi dhail loiyó mukabela gorá foredde híyanor fúañti no. Mumikká mabela yíanor uore UNGA modé mocora gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Iran report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi dhaiye kobza gorí raikké de héndilla cóor ókkolor bútore Rohingya ókkol becá-becí biyaram loidde, samor biyaram loiyóna duk fadde híyanor fúañti becá-becí gura fuain ókkolor jan ókkol hári zargói buliyó ferecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Butidong cóoror foimali hódi zaga híyanor modé Mog bagi dhair torfóttun Rohingya ókkoloré góttu baire no zaibolla hókum goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla farar manúic ókkoloré ehón talac gorí zaibo hoddé híyanor fúañti no. Héndilla óiya noiya mabela ókkol diyóna manúic ókkol ageyó dóri loi giyé de híyanor fúañti no. Ehón thaimor modé dóri loi zaibo de hálot loiyóna Butidong cóoror modé asé de Rohingya ókkol becá-becí dhorodde ferecani hálotor modé asé de híyanor fúañti no. Zaga hínor modé honó maramari no tákileyó Mog bagi dhaiye gór hári saik gorí zaibo buliyó hoiyé. Héndilla Pokto cóoror modé military council odde fulicor torfóttun becá-becí Rohingya ókkoloré zulum ókkol gorí aiyé de híyanor fúañti no. Nela gola de héndilla Rohingya ókkoloré bola zuri dóriyóna military modé cámil goraibolla kucíc goredde híyanor fúañti no. Military modé cámil no de óile thiañ foicá ókkol di za foribó buli hoiyóna héndilla kissú Rohingya dó miliyóna Rohingyar uore zulum gorí aiyér buliyó ferecanir sáñte report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Borma Arakan State lóti cúru gorí faní banor zoriya 9 lakor uore foijjonto manúic begór edde dukkór hálotot fori giyé de híyanor fúañti no. 300or uore foijjonto faní banor zoriya manúicor moot óiye buliyó UNOCHA or torfóttun ferecanir sáñte report goijjé de híyanor fúañti no. Bormar bútore faní banor zoriya duk fadde héndilla manúicoré modot gorí zaibolla buli ASEAN edde China, Dun Korea, Japan, Europe Union, America, héndilla Indiar torfóttiyó Bormar decóitta ókkoloré faní banor zoriya luksán óiye de hítararé modot gorí mumikká cántir torof táki fare de dabai ocúd edde hána fina sisor uore lagatar modé modot gorí zaibo de híyanor fúañti no. Bormar bútore faní banor zoriya luksán óiye de héndilla manúic ókkoloré baár decór torfóttun modot gorí zaibolla buli military chief Min Aung Hlaing or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Bormar thiañ billion or uore foijjonto modot ókkol faiyé de híyanor uore military chief Min Aung Hlaing e becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye de UN report. Bormar bútore military council or torfóttun power coup gorí héndilla siyasi dhaidor manúic ókkoloré ziyólor modé bon gorí rakí ziyól maijjé de hálot loiyóna héndilla ehón becá-becí ziyólor siyasi dhaidor manúic ókkoloré ziyólottú lariyóna oinno mikká loizar goi de híyanot maa baf ókkol becá-becí egana guccí ókkol ferecanit asé buliyó ferecanir sáñte report goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Yengongor Aung Sing edde, Sagaing edde, Morwa edde, héndilla aró becá-becí ziyól hánor bútottin manúic ókkol lariyóna oinno mikká loizar goi de híyan military ye kiyólla gorér aijjó sáf gorí zani no farileyó manúic ín hon zagat zai rakíbo híyan aijjó hoi no farer de híyanor fúañti no. Military ye endilla kisúmor ín mumikká becá-becí Bormar PDF edde hátiyar dóijjore dhai ókkolor larái soledde hálot loiyóna siyasi dhaidor hodi ókkoloré military ye dhál hísafe bon gorí rakí estemal goríbolla kucíc gorédde héndilla siyasi dhaidor ókkole báfa sinta gorér. Yían óiye de BBC report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.